Jæja, 1-1 jafntefli niðurstaðan í kvöld. Ertu sáttur með þetta? Já, verðum ekki að vera það. Fyrst þetta fór svona. Mm-hmm. Hvernig svona fannst þér að spila leikinn? Við yfirspilaðar í fyrri hálfleik. Mér fannst við yfir betri í seinni hálfleik. Við fengum alveg okkar færi til þess að klára hann leik. En gerum hann smá mistök og lentum 1-0 undir. Mm-hmm. Þegar alveg sér, þið fenguðu alveg fullt af færum og hefðu geta klára leikinn. Hvað svona heldur að hafi Já, bara þessi nýting á síðasta þriðjung, ég var ekki góð hjá okkur fyrir kannan í síðasta leik. Mm-hmm. Þannig að þú er væntanlega vinnur í því fyrir næsta leik. Já, algjörlega, ekki spurning. Það Tindastóll úti næst. Já. Því að hvernig leggst það í þig? Bara vel, allir leggjast vel í mig. Já, flottir, takk.